Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kaba dunsanak? Mudah-mudahan dunsanak dalam keadaan sehat-sehat sajo, di mano pun barado, dan dimudahkan sagalo urusannyo. Amin ya rabbal alamin. Oke dunsanak, jadi video kini ko adalah lanjutan dari video part pertamo perjalanan Padang Payakumbuah, dan kito kini sadang barado di salah satu SPBU untuak maisi minum kendaraan wak ko. Jadi, perjalanan lancar dunsanak, insyaallah. Doakan dunsanak. Jadi, ikolah suasana Kota Padang dunsanak, Lubuak Buayo tapeknyo. Alhamdulillah, masya Allah. Jadi, Kota Padang, kota yang indah dunsanak. Mungkin dunsanak alah biaso lewat di siko, namun kalau suasana untuak videonyo mungkin jarang dunsanak. Video ko dengan suasana yang berbeda, mungkin taraso dunsanak. Babeda jo mancaliak langsuang rasonyo dunsanak. Ado raso-raso baa gitu yo. Itu. Mungkin ado dunsanak, rumah-rumah dunsanak ado di sekitar sampiang ko, ya, sampiang kiri, sampiang kanan. Atau ado dunsanak nan sanang bahonda, nampak ko. Jadi ko di Christine Hakim, sampiang kiri awak ko. Jadi shoot kamera memang tanang, dunsanak, awak latak di muko, jadi indak bisa manshoot kanan kiri secaro jaleh. Kita fokus ka muko sajo dunsanak. Jadi kita fokus ka muko sajo. Dan alhamdulillah, kito alah sampai di perbatasan Padang dengan Padang Pariaman. Nah, jadi kita lanjutkan perjalanan dunsanak. Jadi tips dalam perjalanan, pertama sekali, tentu ado niaik. Ha, niaiknyo mangapo? Untuak pai ka suatu tampek yang ka dituju. Yo, jadi perjalanan ko niaiknyo adalah untuk mengunjungi urang tuo dunsanak, untuk menjalin silaturahim. Dan yang kaduo, jan lupo badoa, jan lupo memohon ampun, ya, memohon perlindungan. Yang namonyo dalam perjalanan itu, ndak ado yang dikecekan kuat, ndak ado dikecekan nan pandai, ndak ado yang dikecekan nan bodoh. Jadi, intinyo hati-hati dalam perjalanan dunsanak, ya. Jan mangebut-ngebut ndak jaleh. Nah, itu ciek. Kalau mangebut jaleh buliah. Maksudnyo apo? Tetap hati-hati, tetap tanang. Kalau jalan langang ndak apa. Tapi kalau jalan rami, macet, jan mangebut. Nah, tentu ndak bisa. Mungkin ado dunsanak yang di ateh oto tranek ko dunsanak. Ha, apo kaba? Mudah-mudahan sehat, sampai tujuan selamat. Jadi, suasana jalanan adem rasonyo dunsanak, kalau ado batang kayu. Wah, mudah-mudahan batang kayu-batang kayu yang ditanam di tapi jalan dek pemerintah, program pemerintah, tumbuahlah model ko sadonyo andaknyo. Jadi sajuak dalam perjalanan dunsanak. Jadi kamera ko agak ado bayang-bayang silaunyo saketek dunsanak, itu dek karano matoari dunsanak. Kini ko awak lah barado di simpang, ya, Bandara Internasional Minangkabau. Jadi kalau dunsanak mak inyo mambali oleh-oleh, ha, oleh-oleh khas Padang, khas Padang Pariaman atau Padang-Padang lah istilahnyo mungkin di siko dunsanak. Ha, di siko ado mingkuang, mingkuang, bingkuang. Bali di sampiang kiri, di balakang tadi sabalun jambatan pun dunsanak. Lanjut taruih kito bajalan. Luruih. Kalau dari segi pemandangan sangat luar biasa, dunsanak, di Sumbar ko, dunsanak. Iyo. Awak bajalan disuguhi dengan pemandangan yang indah barupo gunuang-gunuang yang babaris-baris, dunsanak. Ha, itulah Bukik Barisan, dunsanak, sapanjang Sumatera, dunsanak. Ha, di Sumbar ko tamasuak, keindahannyo awak rasokan, dunsanak. Caliak di sabalah kanan, kalau dari parjalanan ko nampak lah gunuang-gunuang nan biru. Kalau dakek ijau, kalau jauah biru. Alhamdulillah, perjalanan di video ko ramai lancar, ndak ado macet. Biasonyo ko dunsanak rawan macet. Ya, rawan macet. Apolagi suasana, kalau ado momen-momen sarupo momen ado liburan, ya, apolagi yang namonyo lebaran dunsanak, andeh. Hari lebar, jalan sampik jadinyo. Jalan nan lebar jadi sampik jadinyo dunsanak. Kalau lebaran dunsanak. Macet-macet saketek ndak masalah, tetap basaba. Jan sampai tasudut emosi, jan bagageh-gageh. Salanjutnyo tips nan katigo. Sabalun barangkek tadi dunsanak harus dipareso dulu kendaraan awak dunsanak. Tak kalah pentingnyo iko lah dunsanak, yaitu cek kondisi kendaraan tadi dunsanak, cek apo-apo yang paralu dibawo, atau ado kendala di kendaraan-kendaraan awak dunsanak, dicek dulu supayo dalam perjalanan nanti indak ado masalah yang begitu serius dunsanak. Kalau dari perjalanan Padang Payakumbuh ko dunsanak, bengke alhamdulillah lai banyak. Ya, tapi kalau nyo kendaraan-kendaraan yang indak mungkin rasonyo secara instan untuk datang ka bengke, ayo paralu bawa persiapan-persiapan dunsanak. Mungkin kendaraan nan barek, nah, mungkin ka didorong. Nah, itu juo dunsanak, kunci-kunci paralu, ban serap paralu bana. Jadi, awak melakukan perjalanan nyaman dunsanak. Mungkin itu sajo dulu dunsanak, kito lanjutkan pado video berikutnyo dunsanak. Terima kasih telah menonton dunsanak, mudah-mudahan dunsanak tetap selalu sukses dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وافر قدمته أمشي به يسعى معي كل الذي يرجون فضلك، كل الذي يرجون فضلك أمطروا. حاشاك أن يبقى هشيما مربعي، كل الذي يرجون فضلك أمطروا. حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.